Абон ма нӕ республикӕйы Горӕтгӕрон районы цалдӕр скъолайы кадджынӕй байгом кодтой Хъӕбатырты аллейӕтӕ. Сунжӕйы ӕмӕ Камбилеевскӕйы скъолаты ӕрлыг кодтой лентытӕ, цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд Горӕтгӕрон районы ахуырады управлени, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты ӕмӕ Горӕтгӕрон районы скъолаты хъӕппӕрисӕй. Ахуырдзаутӕ акодтой хӕстон зарджытӕ, радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ, Афтӕмӕй ссардтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты ном. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ акци тынг фӕцыд, сӕхи йӕм зӕрдиагӕй бацӕттӕ кодтой. Цӕмӕй аллейӕ фӕзына, уый тыххӕй бынат ссыгъдӕг кодтой, ныссагътой дзы талатӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ патриотон хъомылад ам бӕрзонд ран кӕй ис. Ацы рӕсугъд хъуыды рагӕй уыдис, коллективы хсӕн дӕр ӕй йыл дзырдтам ӕмӕ уӕд схатдзӕг кодтам, цӕмӕй йын бынат равзарӕм скъолайы кӕрты. Гыццылӕй стырӕй нын нӕ хъуыды мӕнӕ цы фӕндыди, уый сывӕллӕттӕ дӕр бамбӕрстой. Худинаг дӕр нын уыдаид, цы кӕй номыл ӕй кодтам, уыдон куы нӕ рхъуыды кодтаиккам, уӕд.